อาหารแบบนี้ครับ ผมชอบมากครับ อร่อยสะใจมากเลยครับ A lo, daꞈ k'aˉ lo leh ngaˬ shaˍ caˇ ve caˇ law mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ yoˬ htoˇ, Laˇ huˍ yaˇ hui ceuˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hehꞈ puiˉ awˬ hk'aw haˉ leh hk'e a, k'aˉ k'aˉ haˉ leh, ngaˬ shaˍ caˇ leh hk'e a, daꞈ k'aˉ lo caˇ caˇ fawˆ leh ve htaꞈ tawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ k'o Shaˍ laꞈ kaˍ nuꞈ hpo meh ve yoˬ le, ngaˇ tawˍ paˍ hoˉ yoˬ. Jeˬ duˇ ve ceuˬ jaˇ mehˍ yawˇ. Hk'e k'o chi k'o mehˉ htaˇ g'uiˬ haˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi leh ngaˬ ve yaˇ hpaˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e teˇ g'aˇ k'o meh baˇ te suh liꞈ hpu cawˇ ve meh baˇ le. Chi mehˍ le iˉ kaˆ ธรรมชาติ iˉ kaˆ g'a yaꞈ la taˍ ve, lawˬ k'aˉ k'aˉ yaꞈ la taˍ ve, pyawˬ jaˇ mehˍ. Chi teˇ g'aˇ k'o อาจารย์ naˆ lo ma le, oˇ teˇ g'aˇ Shaˍ laꞈ kaˍ nuꞈ hpo miˇ ma. Mehˉ taˇ chi haˉ ve mehˍ hpehꞈ le, สะใจมากนะ สนุกมากนะครับ ปะโถ นี่แหละ ปะโถ ผมชอบที่สุดนะครับ ปะโถ chi hk'e ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve. A lo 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 lo, laˇ mehˍ nuˇ a, mvuhˇ guˇ yaˇ k'o laˇ mehˍ. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ paw htoˇ pa htoˇ, a lo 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 lo, ngaˬ shaˍ caˇ naˉ mehˆ g'a uiˍ g'a k'awꞈ caˇ k'oˆ ve k'oˆ ve le, pa htoˇ ve maˇ heˆ shiˍ g'a cawˬ aꞈ. Ngaˬ shaˍ caˇ teh awˬ ma teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ g'aˇ uiˍ k'awꞈ hu a te ve a shu a, awˬ g'a cawˇ teh awˬ mehˍ.